integral de 1 partido elevado a x más elevado a menos x diferencial de x. Bueno, el cambio de variable parece que es bastante obvio. Elevado a x igual a t. ¿Vale? Ahora, para c diferencial de x, esto sería derivada de elevado a x, diferencial de x, diferencial de t. ¿Vale? Atención al truco del almendruco. Claro, como elevado a x es t, yo puedo poner que t por diferencial de x es igual a diferencial de t. O sea que diferencial de x es igual a diferencial de t partido t. ¿Está ahí bien? Ahora, esto sería integral de 1 partido t más elevado a menos x sería 1 partido t, ¿vale? Elevado a x elevado a menos 1 por diferencial de x, que es diferencial de t partido t. Vamos. Si opero esto aquí, me queda. Aquí hay un 1, t, sería t cuadrado más 1, por 1 partido t diferencial de t. Y este t se simplifica con esta t. Y me queda la integral de 1 partido t cuadrado más 1 diferencial de t. Es decir, arco tangente de t, deshaciendo el cambio de variable, arco tangente de elevado a x.